ꯏꯁꯣꯔ mahakna kanbiba mapo Jesu Christa. Praise the Lord. Ahanumaktada taibang malembu leishembiba mapubu thagatchabuga loinana yengbiriba amasung tabiriba nungsizaraba pumnamakpu dayanan laishram namukasu hanna miyoiba ikhoigi amatta ngairaba kanbiba mapu Jesu Christagi Jesus Christ ki sengthoiraba minglenda yaifa mangol pijabaga loinana ikai khomnajari hojiki oinariba matam asida lockdown oiduna yumda leiduna mapan thokpa yadana lainaraba amasung anabasina maram oiduna aki langtaknaduna leiraba matam asidasu ahingba ishorgi kanbiba wahai Jesu Christana thawai singba ipana amasung Yehova ipa ishorna adom singda Jesu Christagi nungshiba wahai ase adomda puduna lakhanbiri ishorgi wahai ase adom tabiu amasung lausinbiu Jesu Christabu aigi kanbiba mapuni haiduna lausanjakhraba ichilinaw sing ichel ima pabung sing adom langtak nabiganu maramdi adom na leiba mafam khudingda Jesu Christana haibadi thawaya sing bai pana adom gi manakta leiribani adom langtak nabiganu aduga Jesu Christa bu lausanjarage haiduna khanjariba ichilinaw ichel ima pabung sing adom su langtak nabiganu maramdi adom gi damakta su Jesu Christana wakhal tawduna leiribani aduga Jesu Christa bu khangjadriba yan natraga su yadaba ichilinaw ichel ima pabung sing adom su langtak nabiganu maramdi adom gi damakta su ishorna wakhal tawduna leiri adom na su pukning hongakpa yanabagi ishorna adom bu kanbirage haiduna ngaiduna leiri thagachari ngasi aina ishorgi wahai ama ipa ishorna ingonda thamoida fahon birakpadagi ai phongdokcharake aduga ishorgi wahai si phongdokcharingi mamangda in haijaningi madudi ekhoi langtak nabiyade ekhoi langtak ningai oide ekhoi langtak nabiganu awaba anaba lakani adubu awaba anaba haibase matam pomnamakta mahakna ekhoida awaba anaba na ekhogi mathakta joy oiraga panba ngamoi maramdi taibang malem lai shembi kibase ishornani godnani lining thonani lai shembi ba mapunani hairiba lai shembi ba mapuna miyoiba ekhogi damakta sanga lengli paliba singi damakta numit tha thawan michak ising kangfal cheng ekhona chanabagi ekhona hingnabagi ponamak pinabiraga amasung mahakki miyoibana phattaba haibadi ishorgi aningba tawdaba phattaba tawba ya ishorna yaningdaba thabak tawraga ekhoigi damakta masanupa phawbada Jesu Christa oiduna taibang palda laktuna Jesu Christana aduk awaba anaba khangkhribado ekhoigi damaktani maramaduna langtak nabiganu ekhoigi damakta ishor lei phattabana joy oiduna panba ngamoi maramaduna ishorna ekhoigi damakta leiribani maramdi ishorna ekhoigi damakta khud punamak pinabibani thagachari praise the Lord ngasi aina phongdok saningliba aigi thamoida fawjarakliba sidi luk pandup nipangi luk pandup mapangi pada kunga nipan dagi hauraga pada kuntraga taruk ase phongdok sarake amasung ishorgi nungshiba se ai mayamda thamjage masida Jesu gi Sakong hongba haiduna chauna makok asita heading sega iduna leire masi yengminase hairiba simak mathigi pandup taraga teret ki pada ama dagina tra humdoi de yawi aduga mark kina pandup mapan gi pada ani dagina pada taraga humdoi de sufakani ai pathok sarake adom sumunna tabiu mahakna masi hairaba matungda masi hairaba numit nipani mukki matungda Peter Johan amasung Yakub puduna haijanabagi chingthakta kakhatkhe mahakna haijaringaida mahakki sakong hongle mahakki fijon ngaurakle amasung irang langle aduga yengu nipani khak mahakka wari sanaduna lerami maikhoi adudi mausi amasung Elizani maikhoi bu matik manganda uhanduna mahakna Yerusalemda thunghangadawriba haibadi mahakki shigadawriba adugi maramda maikhoina ngangnarami adubu Peter amasung mahakka loinaba singdi kanna tumlami maikhoina tumbadagi hogolakpada mahakki matik mangal amasung mahakka loinana lepliba mi ani adu urami
Mi ani aduna mahakka khainaramdaida Peterna Jesuda haiki ibungo aikoina mafam asida leiba fai aikoina pisang ahum nahaki ama maushigi ama amasung Elizagi ama sasi Peterna hairiba adu mahakna khangjaramde mahakna asumna nganglingayda leichin thanglak-tuna maikhoibu khanjillami aduga maikhoina leichil manungda changkhibada maikoi kirammi aduga leichin maraktagi khonjel ama thoklak-tuna hairei masi eige nungsiraba ichanipani mahakna haiba taao khonjel adu lepkhrabada maikhoina Jesu tamak leiba urami adudagi maikoi tuminna leire maikhoina ukhiba adu mafam aduda kanamattadasu tamlamde. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ishwar bu thagatjari. Hallelujah. Ishwar gi ahingba wahai mapu ibungogi chindagi thokpa ahingba wahai asibu tabiriba ichilinau sing iche ichel sing ima pabung sing sak unadaba taragasu ishwar gi nungsibagi marina thawai asengbagi ipagi marina amatta ohenbikraba amasung ohenbiragadoriba pomnamakpu Jesu Christa gi thaujal adongi mathakta haithaba oiresunu adomda marang kaiba thaujalna yombiba oiresunu aduga adomgi awaba langtaknaba akiba pendaba nungaitaba lairabadagi ishwar gi thaujalna adomgi mathakta pathana haithaba oiresunu Jesu Christa gi minglena. Amen. Muki matungda Jesu Christa na Peter, Johan amasung Jacob puduna haijanabagi damakta chingthakta kakhatke. Hallelujah. Aduga pada kunga mapanda yingbiu mahakna haijaringeda mahaki sakong hongle mahaki fijon ngaurakle amasung irang langle Jesu Christa na haijaringeda haibadi ishorbu mahakna thagatjaba ishorda mahakna haijaringai matamda Jesu Christa gi fijol ngaurakle sargagi oiba fijolna Jesu Christa da laitengba haurakle amasung irang langle ishorgi matik mangal lakpa horakle lakle aduga yengu nipani khak mahakka wari sanaduna lermi maikhoi adudi maushi amasung elijani aduga jesuna adugumna fijol hongakpa amasung langlakpa urakpa se haiba matam sida nipani khak suwari sanarami Jesu Christa ga loinana maikhoi adudi maushi amasung elijani Jesu Christa na ishod haijaringe matamna nupani khak lepami amana maushini aduga amana elijani aduga padatra kunchaga mathudi yingbiu maikhoibu matik manganda uhanduna mahakna Yerusalemda thunghangadawriba haibadi mahakna shigadawriba adugi maramda maikhoina ngangnarami hairiba maushi amasung Elijah Jesu Christa ga ngangnaribase haibadi Jesu Christa na Yerusalemda thunggadawriba Yerusalemda chatlaba matungda miyoibagi damakta cross da pap singadaba Jesu Christa na taibang panda lakpikhibagi thaurang ado khanghanabagi damakta fongdoknabagi damakta ningsinghanabagi damakta amasung ishorgi matik mangal hapchanabagi damakta ishorgi aningbado nahawna na ishorna khanghanabagi damakta maushi amasung Elijah na Jesu Christa gi manakta leirame. Hallelujah. Matang asida yengbiu Jesu Christa na ishor da haije aduga hai ipa cross ta lerakpa matamda ipa aibu karigi ithanta hundok piribano haibase Jesu Christa na ne ai hundok pire haiduna haiba nate ai cross ta thangal han pire haiduna haiba nate koi chilna oi che chilima papung sing maramdi ishor gi matha nungda leiba machanupani pap amata chendaba leishembiba mapudo pap amata chendaba tauhaidaba amata taudaba khalhaidaba amata khandaba nganghaidaba amata ngangdaba amasung chahaidaba amata chadaba leishembiba mapuna miyoibagi damakta ishorgi matha nungda leiraba Jesu Christa ishorgi machanupa oiduna wahai the word of God oiraba Jesu Christa na papi amagumna cross ta awaba khangkhi amasung ishorgi asaubado ishorna mahagi machanupa Jesu Christa da thada khibagi maramnani Jesu Christa na ipa haibu karigi ithanta hundok piribeno haibase ishorna mahakpu hundui haibagi natte adubu ishorgi amat ishormak oiriba Jesu Christa do mahakna khangkhiba khanggadoriba adugi maramgi damaktani Jesu Christa na ishoda haijariba amasung ipa haibu karigi ithanta hundok piribeno haibase
ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯉꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇ꯭रे ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯟꯊꯅꯔꯦ ꯀꯧꯆꯦꯡ ꯃꯄꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯚꯕꯤꯁ꯭ꯌꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯦꯜ ꯖꯦꯍꯦꯟꯅꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣꯝ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯟꯗ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯔꯨꯖꯥꯂꯦꯝꯗ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒ ꯃꯣꯁꯤꯒ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯧꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯌꯤꯁꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯧꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯒ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯌꯤꯁꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯁꯪ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃ ꯃꯧꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯒꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯇꯔꯁꯤꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯅꯪꯕు ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯤꯇꯔꯅꯦꯕ ꯄꯤꯇꯔꯁꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯁꯨ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯍꯜꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯤꯇꯔꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯦꯃꯦꯟ ꯍꯜꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯁꯪ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃ ꯃꯧꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯍꯣꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯒꯅꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯤꯕु ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯅꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯤꯕु ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ हुरानब मीना ओक्तबी नुपीदा नंग फत्ते हैबे याब्रा ओक्तबी नुपीना मी हात्पा मीदा नंग फत्ते हैबे याब्रा
ओक्तबी तौबा मीना रेप तौरप नुपी मा रेप तौरिङैदा ओक्तबी तौरिङैदा फाबा नुपी मा नुपा अमदा नंग फत्ते हाइबा याब्रा मचिन थीबा मीना पोट हुरानबदा नंग फत्ते हाइबा याब्रा फत्तबसे पोट हुरानगेरा मचिन थीगेरा ओक्तबी तौगेरा मिहात्पा तौगेरा namza namthek nagira phattaba ishor ge mideng dadi amatani maramduna miyoi ba haibase kana asma pung fa banati haibase chilnau ichi chel sing aina phongdok seningi aduga Jesu Christa na kwai dagi hena pame ishor ge aphaba wapau haidok pa matamda adu tau adu ngaktaba yaroi adu ngaktradi nang pap chelabani nang na ishor thajai do thajadabani ka haiduna su haibi gano ishor na wahai ma haibi e aina chumhallaba haibadi ishor na maral sing thabidraba mi adu kanana maral sing thaba ngamgadage Jesu Christa ga loina na huran bani cross ta pang tingba matamda thaujal na thajubagi mapal na mahak ishor na sa paradise ta pubi ki Jesu Christa na oktabi nu bi Jesu Christa na kanbi ki masagi maral yajarakpa matamda ishor na lalhalroi doba Jesu Christa na lalhalroi doba mi adu yaifa bani maral sikdaba kana su lekte amen ishor na loina bi borsanu amen aduga yengbiu mahakna sum na nganglingida Peter na sumai ngangi matamda leichil thanglak-tuna maikoi bu khanjilami amaduga maikoi leichin manungda changkhibada maikoi kirami Peter na hairakpado pisang ahum sage nangi ama maushigi ama elizage ama hairak matamsida leichilna maikoi bu khanjilami haibadi leichilna maikoi kupsinkhre aduga leichil gi manungsida maikoi se leire aduga leichil maraktagi khonjel ama tholaktuna haire e leichil singi maraktagi khonjel ama kanagi khonjel no Yehovah ipa ishorgi hallelujah Jesu Christa gi thawai sing bai pa gi haibadi ahumak amat toiba mapa machanupa wahai amasung thawai sing ba ahumak amat toiba leishem bi ba mapu Yehovah ipa ishorgi khonjel lakhre yengbiu kari haino ipa ishorna masi ai gi nungshiba ichanupa ni mahakna haiba taao ngasi aigi nungshiba ichanupa ni aigi wahai ni aigi thawai ni mahakti aigi thamoi ni aigi ithanungi chani mahakti aini haribani ko chilnau iche hallelujah haduna haibiu thagachari pa ishor ai haijaba matamda ai thamoi se aina huji haijaba matam se thamoi yamna nungsirakpa adu nautharakpa phaure chilnau iche chali ma pa bung sing faujei ko haiba wahai si yadaba misule ishorna makhoi bu hena loina bisan taibang panbagi mawongda makhoina khallaga leiba ishorna punamak ngammi haibase punamak tobiba ngammi haibase makhoina adugi level do makhoina khangdaba aina thabak suraga ai beton fangi haibagi wakhalda lekhibagi maramna ishorbu makhoina ishorgi nungshiba ishorgi tauba ngamba amasung aikhoigi ishor mapa wahai amasung thawai asengba humak oiba mapa no bu haidokhiba wahigi mapaldagi taibang malem olkiba ase makhoina yadaba khrasule adubu adomdi ishorbu thajibagi mapalna adomse ishorna kari hai dharma chenba hallelujah amen taao mahak aigi nungshiba ichanupani mahakna haiba taao haiduna haibiri ko hallelujah chilnau iche chalima pabung sing thajarba sing ekhoi Jesu Christa gi wahai tajaribani thajadriba sing Jesu Christa gi wahai tabiu adombu yam nungshiba wahai ni adomda adu katlu adu khuramu aduga kaw aduga kummu paisa katlu phi katlu cheng katlu hawai katlu hairoi Jesu Christa na mahaki I katkre mahaki hakchang katkre mahakna pumna katkre miyoi bagi pap ki damak tai khoina kalam bodo ishor na muk kalai ni mahaki machanu pa Jesu Christa mathanungi machanu pa ishor masamakna machanu pa moiduna lai ishor tayang panda lakpa yadi pap ki marak sida machanu pa moiduna thawai sing bai pa gi amasung meri gi garbada laktuna aikhoina kattoinati aikhoina buli tawdaba aikhoina tawramba usindo ishorna tawrakpaneba hallelujah matik sadaba aikhoina tawba usinga leishembiu mapuna tawrakba usinga gi khenaba kari oiramgani aikhoina khanbagi wangmadani ishorgi blessings thauchal lausinbiu adomgini aikhoigini amen khonjel adu lepkhrabada maikhoina Jesu tamak urami maduda maikhoi tuminna leire maikhoina ukhiba adu mafam aduda kanamatasu tamlamde aduga haiba aigi chanupa nungsiraba ichanupa ni mahakna haiba taao hairam laga matungda khonjel aduna lepkhraba matamna maikoina Jesu khakta lepna leiba uramme aduga maikoi tuminna leire maikoi kire aduga maikoina ukhiba ado
mafam aduda kana amatadasu mekoina tamlamde mekoina hairamdre hai. Hallelujah. Masini ko chil naw che chil sing aduga yengbiu. Masidi Jesu Christa na fongdok piri madudi ipa ishor na haibiki lechin marak tagi khonjel na lechin na khumjin du na mekoida Peter amasung mahak loina bising da hairakhi madudi masi egi nungsiraba ichanupani mahakna haiba taao. Ngasi Jesu Christa na ikhoida tabiriba pumnamakta aina haijeningi Jesu Christa ipana fongdok piri madudi Jesu Christa na hairiba ju karino aikhoina tagadoriba du karino dharma ngau nang sarga sakani haira dharma ngaktarbi norok sakani haira natte dharma ngau wail jathang ngau haibadi dharma punamakta haine adubu Jesu Christa na hai ai dharma sandokpa lakpa nate adubu wail jathang do aina lale haiduna haiba lakpa nate manghanna ba lakpa nate adubu thunghanna ba lakpani thunghanna ba lakhraga ngasi kaidori Jesu Christa siduna phumduna hingat kre thunghan kre mahakna thunghan kre ba Jesu Christa do loksan jau haibani maram aduna Jesu Christa na kari hai ipa ishor na ngasi adunda fongdok lichil naw chechal thajadriba sing adu thajariba sing adu gi pukning thawai hene ni panalone biborsano ai fongdok sarake ngasidi ipa ishor na kari hairi tabi bechil naw chechal ima pabung sing oja sing le shembe mapuna haibiri madudi mahak Jesu Christa do ai nungsira bai chanupani mahakna haiba taao mahakna kari haiki mahakna shiduna phumduna masung hingatlaba matungda mahakna sebok singi manakta laktuna kari haiki mathi pandup kunga nipan gi pada taraga nipan dagina kun sifawada pathok sarake aduga Jesu na mekhoi gi manakta changsin duna haira i sarga amasung malemda leiba matik pomnamak ingonda pibire maram aduna nekhoina chattuna jat punamak pu sebok semu aduga mekhoi bu mapa machanupa amasung thawaya singbagi mingda baptize tau aina nekhoi de pikiba yathang pomnamak ngakna ba mekhoi bu tambiu aduga yengu aina taibang pan aroiba mafam phauba nekhoi ga matam pomnamakta lohinari amen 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 hallelujah sarga amasung malemda leiba matik punamak Jesu Christa gi ngaktani maram aduna thajaraba singna chattuna jat punamak pu jat taibang panda leirima jat punamak pu sebok haibadi ishor gi macha sing o helu nekhoi gi nachil na naw nache nachal o helu aduga mekhoi bu mapa Yahova ipa ishor macha nupa Jesu Christa amasung thawaya singba pavitra atma Holy Spirit gi mingda baptize tau mekhoi bu lausilu mekhoi bu baptize tau aina nekhoi de pikiba yathang pumna mangak na mekhoi bu tambiu ishor na pikiba yathang karino ishor na miyoi bada wail jathang lakhi ahan bada wail jathang ado ekoina miyoi bana son bagi maramna ngakpa angasi ngakhraga heng lalakpagi maramna ishor na taibang pada lakpi bani maram aduna wail jathang thugai ba singi damakta ishor lakpani pap tau ba singi damakta ishor lakpani pap chele haina khanjaraba haidok piu adumgi maral haidok piu masi kai poini khangrak taw matam sida adumgi maral haidok piu aduga Jesu Christa na kari hairi Jesu Christa na kari hai nekhoi di aibu thajubagi mapalna lemna chumhanbire maramdi thaujal na nekhoi bu thajubagi mapalna chumhanbire maramdi nekhoi di wail jathangi makha pon natte adubu thaujal gi grace gi anugrah gi Jesu Christa na shibadagi siduna phumduna hingat badagi lakpa ishor na penthok piraba ishor gi matik mangal ishor na Jesu Christa gi mapalna thungan bikraba wail jathangdagi lakpa lemna kanbibaduna nekhoi bu kanbiba pami haibasin ko Jesu Christa na dum da fongdok piriba se amen hallelujah aroibada ishor gi wahai amakak pathok seraga ishor da haizeraba matungda ai losinjage aina pathok saga doribasi hanba Korinthia panduk taraga mangagi pada kunga taruk ikon konbada manghangadaba yeknaba adudi shibani amen hallelujah ikon konbada manghangadoriba adudi shibani papki ataumal shiba Jesu Christa na mahakna shikiduna papki ataumal ado ekhoidagi mahakna laukrabani ngasidi Jesu Christa gi aphaba wapawna khut tingthokli mahakpu thajudriba singda aphaba wapaw du lausallu aphaba wapaw karino Jesu Christa na ishorna taibang pada lakpire machanupa hoduna Jesu Christa kanbiyo mapu masiha hoduna mahakna miyobagi pap laukre mahakna ekhoigi iral gi damakta shigadabado mahakna shikre aduga mahakna phumduna amuk hingatuna ekhoibu thajubagi maramna dharma chenba ohelle haiduna ishorna fongdok piriba aphaba wapaw do aduga adom yabiu
adom shiroi maramdi aikhoina shigadaba adomna shigadaba pap ki matawmal shiba lakpani hariba shiba duni Jesu Christa na khangkribado Jesu Christa di pap chen kide kari ki damukta shikibano nang ai miyoiba pomna makki damuktani maram aduna Jesu Christa na khut ani tingthoktuna leibani afaba wapau haido khut ani tingthokbagi maramnani mahakna shiduna phumduna hingatkibagi maramnani adom loksin biu thajiruba chilnaw chel sing he nei shobu thagat minasi aikhogi damakta kanam leitrasu karisu mathau tade aikhogi damakta adomgi damakta ahingba sargana phamba loirega taibang palna khongnet oibiba Yahoba ipa ishor Jesu Christa ipa ishor thawai asengba ipa ishor ahumak amata oiduna taibang palda aiga ipaga amatani aibu uba mahakna aibu tharakpa ipabu su ure haduna haibi kiba Jesu Christa bu thagat minasi praise the Lord ishor da haija minasi thagat chori ipa ishor masigi fajaba nongmaiji numite ipana na sabo loina duna ipagi athoiba ipagi nungshiba na thalaba kanbiba na thalaba wapau phongdok se bangaman bibagi damak thagat chori ipa na sai khoini ipa bu he ne na thagat chei ipan haibi madudi langtak na ba kaya lakpa taraga sune khoidi langtak na ganu maram dini khoidi ahingba ishorgi machani haiduna ipabu fangjibase koi thagat chei sana fangbadagi lupa fangbadagi paisa fangbadagi jon fangbadagi lan fangbadagi taibang pala pumba fangbadagi di ipa fangjibana khwaidagi hena athoibani taibang pala pumba apumbana khoibu intho su ngangasu ipa nang tabudi ipa khoina konsinduna thamjege ko ipa bu aro matam phawbada khoina thagat jaduna leibagi itik to ipa khoida pinabiu satan gi fattabagi athembagi thaurangna tongan ba piraktuna khoibu fattabada ipana lamjingba ipana chingthokpa ngamhanbiganu ko ipa ishor ngasi nasana haizeri madudi ipabu thamoi sengna lopsinjaduna ipagi finishing work ipana takibagi mamal khangduna ipada depend tawrakpa ngajarakpa thauchal da leijaba ichil naw ichil ima pabung singi damak haizeri ipa ishor mikhogi thawai hakchang pukning wakhal nahauna nei ipara sinajeri ipana loine biu fattabdagi athembadagi ipana mikhoibu anabadagi mikhoina ipana mikhoibu konsin biduna thambi oduga thajadriba pomnamakte ipagi nungshiba wahaina ipagi word of God na ipagi ahingba wahaina mikhoibu khandok biba mikhoibu loina biba mikhoibu ahingba lomda chingsin birakpa yanaba ipana hotna biu amasung thagachari ipana nungsibibagi maramna nachai khoina ipagi wahai phungdokchari bani thagachari ipa ishor ipagi thaujaldi hongba naide lomba naide hayeng matam amada ipabu sakka maiga unaduna ngasidi khoina mami uri adubu nongmadi maiga unarakani haiduna takperi ipa hayeng ipaga ikhoiga unaraba matamda ipa nasa ikhoina khuru khuda kunduna ipabu hallelujah athoiba ipa sargana phambal oirega taibang pana khungnet oibiba ipa aikhoigi damakta pap kokpiba ipa nahakpu thagachari nahakki mapal nani aikhoina hingjagadaba haiduna haijaba ngamjage ko ipa aikoi isa se depend taujade ipa ishor aikhoidi sholi haiba aikhoina khangi afaba cham tawraga fattaba ani tawba adunga fattaba tawdaba ngamdaba aikoi miyoibani haibase soidaba landaba ngamdaba miyoibani haibase Jesu Christa ipa na khangi maram aduna ipa nacha aikhoina aikoi hakchangda chauthokchade aikoi hakchang si kari sunate adubu nasai khona chauthok charibadi Jesu Christa ni amasung Yahoba ipa ishorna Peter amasung aikhogi sebok singda leichinna kosilaktuna haibi khibaduni ipa mahak aigi nungsiraba ichanupani mahakki wahai taao ipa bu tajari ipa bu lopsinjari ipa khaktabu thagachari hallelujah praise the Lord amen करेगी तो मिन्नले तो न लेरी चंचर सिलाने